Toophiyaa biittiya wodee gakkido dijitaale layttaara issippe biya eqota baasiyoogan muruta oosuwaa oottaydda de'iyoogaa kiike moconaa Dookteriya Ahimed Abiy haasayidosona. Dijitaale Toophiyaa oosuwan 2025 qaattay kiike moconaa Dookteriya Ahimed Abiy dalgga manttiya huuphe ayssiyaageetinne hara xoqqa kawo gadaawati beettido sohuwan yigettis. Gujuwaassi kifile xiqisto. Kiike moconaa Dookteriya Ahmed Abiy Toophiyaa dijitaale teknooloojiyaa seeraa injjeyanawu polayidda de'iyo oosuwaa istiraateejee koshshiyoogaa oosuwan peeshshiyoogaaninne xaafettidi de'iya laametakka birshshettan qonccissidosona. Hegeetu giddoppe dijitaale dijitaaliyaa Toophiyaa medhdhanawu oyqqido istiraateejetu giddoppe issuwaa gidiyoogaa malaatidosona. Hegaanikka buzo macaran hashetiyo injje hanotata medhdhiiddi de'iyoogaanne medhdhi bessiya eranchchati corattanaadan tishshatettan oosettidoogaa erissidosona. Kawotettay yelagati zammaana teknooloojiyan miishshaa demmiyo ogiyaa oosuwan peeshshanaadan injje hanotati merettidi de'iyoogaakka yootidosona. Gujuwanikka Toophiyaa koyidoogaa keena dichchaanne laamiyaa ehaanawu dijitaale aqoy bayra tuussa istiraateeje gididoogaakka akeekisidosona. አንዱ ብሪጅ ኢነርጂ ነው። ሁለተኛው ዳታ ነው ወይም ኢንተርኔት ፔኔትሬሽን ኢነብለር እሱ Abbiya naqaashaanne hageeta go'ettidi oottiyo oosoti de'oosona giyoogaa. Dijitaaliyan gakkiya qohota teqqanawu oottidi de'eettees. Toophiyaa garssan seeran istiraateejiyaa eqotatu xekkan doomettidosona. Artifishaal intelligensee merettiis. Enerjiya heeran de'iya metota amaaraageeta pagalanawu dandayida. ኢነርጂ አካባቢ ያሉ ችግሮች በተወሰነ ደረጃ ለመፍታት ጥረት ተደርጓል። Hegaassi qassi dijitaaliyaa wodiyaara issippe baanawu danddayissiya abbiya naqaashaa dijitaaliyaa matooqiyaanne haraata danddayissiya hanotan seeran istiraateejiyaanne eqotatu maaran gattiyoogaa qonccissidosona. Zammaana dijitaalee diccidi biyo wode eqotatun sayberiyaa qohuwaa gattiyoogee gujjidi yiyoogaa erissidi hagaara issippe biya oosoy polettiidi de'ees gidosona. Hegaanikka naqaashaa gitiya sarotettaa eejensee, artifishaale intelligensee hara mino eqotati merettidi de'iyoogaa kiike moconay erissidosona. በከፍተኛ ደረጃ አብሮ የሚያድግ ተቋም ተፈጥሮ ስራ እየሰሩ ነው ያሉት። ሰሞኑን ንግድ ባንክ አካባቢ Diccanawu danddayiya eqotati oosuwaa oottiidi de'oosona. Ha giddon zal"e bankkiyaa heeran merettida sistemiyaa metuwaa daroti haasayishin siyeettees. Toophiyaa biittaawati erana bessiyoobay 2 layttappe kase salo gufantton sayberiyaa qohuwan 9 tirileene miishshay wuuqettiis. Ha"i qassi 13 tirileene miishshay wuuqettiis geetettees. Aquwaa ehida giyoogee cora kaysoti Toophiyaa garssan qaaxxokkona giyoogaa gidenna. Asaa eraa daruwaappe sistemee haakkee oosettidoogan zaarissanawu keehi meto. ሲስተሞቻችን አታክ አድርገው የወሰዱት ሀብት ነው ለማለት ያስቸግራል። ከውስጥ ያሉ ሰዎች የፈጠሩት ቴክኒካል ችግር ነው። ነገር ግን እንደዛም አይነት ጥቃት ሊያጋጥም ይችላል። Attida layttatun dijitaale Toophiyaa dichchaa ellellissanawu doomettida oosoti minnidi sinttawu baana bessiyoogaa yootidosona. Innoveeshiniyaanne teknooloojiyaa moconaa Dookteriya Moolla Bellexi bantta baggaara aadhdhida 3 layttatun dijitaale Toophiyaa medhdhanawu tishshan oosettidoogaa yootidosona. ስትራቴጂው በዋናነት በአራት ዋና ዋና የዲጂታል ልማት መሰረቶችን Ha istiraateejee 4 macaratun oottiyaagaa gidishin nuuni dijitaale baaso dichchaa oosuwan Itiyo Telekoomiyaanne hara malatiya dichchaa oosota giigissiya dijitaale mattawoqiyaa, sayberiyaa sarotettaa, dijitaale paynansiyaanne dijitaale polisiyaa seeraa oyqqidaageeta. Aadhdhida 3 layttatun dijitaaliyaa sarotettaa dichchanawu cora oosoti polettidosona. በእነዚህ የዲጂታል መሰረቶች እነዚህ የዲጂታል መሰረቶችን ለማልማት በርካታ ስራዎች ተሰርተዋል። Toophiyaa odoo haggaazay naqaashiis. Biittaa aradisiya xaliya anzaacoy moottaassi paace gididi gam"enna mala metoy beettiyo sohotun giigissiyo tanggoy ekettees giidi Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli haasayidosona. Moottan biittaa aradisiya xaliya shiishshiyonne anzaacuwa zaarissiyogan de'iya metota pagaliyogan halchcho oottida daraphay Wolaytta gutaran polettiis. Ha daraphaa kaallida nu ooso miiriya Tasfaye Firiyoota giigissido paatettay kaallidi inttekko gakkees. Goshshanchcha murutaa dichchanaassi maaddiya biittaa aradissiya xaliya shiishshiyogaara, goshshanchchatussi gattiyogaaranne bayzziyogaara, hegaadaanikka anzaacuwa zaarissiyogaa xeelliyagan Wolaytta moottaa issippetettaa oosuwa xaafo keettay ha allaalle xeelliyogeetuura tobbiis. Ha tobbiyanikka anzaacoy de'iyonne biittaa aradissiya xaliya gattiyogaaranne bayzzidi miishshaa suure gelissiyogaara metoy de'iyo allaanatinne ambbaa aysoti dummatidosona. Naagidi nu allaanaadan 48 miiliyooneppe bolla. Biray goshshanchchaa bolla des. Hanno gakkanawu gin shiiqidaagee mexi 1,500,000 heera gidiyaagee shiiqis. Hagee xeetaappe mexi 2 kushe biron gides giyaagaara zaarissiyoogee asaappe acuwa zaarissiyo oosoy lefa giyaagan nu allaanay hachchi denddiis. Allaanaani 19 miiloone gidiya biray ha saatiyan bayzettiis. Hegee muleerakka bankkiya gelida hanotay dees. Hegaappe 8 miiloonenne bollay kililiya biidi awadaadaqiyo oosuwa oottida. Attida 10 miiloone heeray diyagaa ha saaminttaa giddon efiidi kililiyankka eta bessidi nu acuwappe qanxxissiyo woykko pagalissiyo oosuwa oottana giyaagee des. Biittaa araddissiya xaliya shiishshiyonne goshshanchchaassi gattiyogaara bayzettida miishshaa qassi suure gelissiyogaara moottan de'iya metuwa pagalanaassi maaddiya darapha gidiyogaanne ha'i bayzzidi shiishshiyo miishshaa suure ogiyan bankkiyan gelissana bessiyogaa moottaa issippetettaa oosuwa xaafo keettaa gadaawaa Mantta Gebu Geetaachoy qonccissidosona. Ha oosoy de'iyo mino miyyiya minttidi lefa miyyiya giigissidi anzaa acuwa shiishshidi bajetiya metuwappe kiyana koshshees giyaagaanne ha'i bayzettidi diya xaliya miishshaykka wodiya naagidi akkawunttiyan bankkiyan gelidi bessenna dichchay woykko woledee moottaa bolla qoodenna mala ashshiyo oosuwa woykko zeero oottiyo oosuwa oottanaassi issippe maayettidi kiyido hanotay de'ees giyoogaa. Wolaytta moottan baajeetiya qaxuwatuwassi gaaso gidida ha biittaa araddissiya xaliya anzaa acuwa zaarissiyogaara gayttidi de'iya metuwa pagalidi suure shiishshiyaba gidikko moottan de'iya kawo oosanchchatussi damoozaa qanxxanawunne hara baaso dichchaa oosotakka polanawu danddayoos yaagidaageeti qassi moottaa huuphe ayssiya Mantta Pola Samu'eela. Biittaa araddissiya xalee magaazene aqidi pe'ana koshshenna. Yiido saara goshshanchchaayyo immiyo oosoy ushachcha kushiyan oosettana koshshees giyaagaa hachchi gallassan loyttidi tobbida. Acuwaara diyagee ha'i acuwa zaarissiyo oosuwa kaalettiya asa ubbaykka ambbankka allaana ushachcha kushiyan oykkidi acuwa zaarissana koshshees. Acuwa zaarissiyabay dikko ha'i nuna metiidde diya marccuwa woykko kawo oosanchchawu damoozaa qanxxiyogaakka metuwa pagalana danddayees. Hegaappe attiyagaa qassi heeran deriyassi lo''o aysso meto gididi diya ogiya metuwa, haattaa metuwa, dumma dumma dichchaayyo oottiyo oosotuyyo injje hanotaa medhdhana koshshiyo gishshawu hegaa baggaara acuwa zaarissiyo oosuwa ubba xekkankka loyttidi moottaappe doommidi de'iya deriya kaalettiya asay halchcho giddo halchchotton oykkidi gallassan gallassan woqqu acoy shiiqide giyagaa pilggiyo siraataakka kaallidi ushachcha kushiyan loytti oottiyabay dikko ha'i moottan nuuyyo gakkida nu marccuwa metuwa birshshana danddayoos giya qofaa denddo oottidi hachchi gallassan diriiphphay merettiis. Huuphe ayssiyagee gujjidikka dumma dumma ogiyan ha biittaa araddissiya xaliya anzaa acuwa miishshay de'ees geetettida eqotatanne izaawata seeraa naagida hanotan zaarissiyo oosuwa oottana giidosona. 2005 maarotettaa layttaappe doommidi biidi 2011 maarotettaa layttaa gakkanaashin de'iya nu goshshanchchaa bolli 500 miilooniyappe bolla acoy de'ees. Dumma dumma issippetettaa maabaratu bolli kaalettiyageetu bollikka cora acoy de'ees. Qassi ha biittaa araddissiya xaliya gishiya Oomo ha'i Oomo bank geetettees. He wode Oomo maykrofaynans giyo eqotay eta ayssiya asaa bollinne shuchchan shuchchan ha biittaa araddissiya xaliya gishiya yaw xaliya simmi eti gishiyo yaw kuppooniyan gishoosona. Hegaa ayssiya asatu bollikka cora metoy de'ees. Hegaara de'iya metuwa coo gidi nu haasayiyogaa xallay gidennan dishin naqaashshay de'ees. Hegeeta mata wodiyan seeraara gattidi zaarissiyo oosuwa oottana giyagaa naa''anttuwan goshshanchchaa bollikka dumma dumma gillesabatu bolli de'iya acota zaarissiyo oosuwa oottana. Goshshanchchaa murutaa dichchanaassi maaddiya biittaa araddissiya xaliyanne goshshaa oosuwassi koshshiyabata ubbaa wodiyara shiishshiyonne acuwappe la'aa kessiyogaa ginan allalle xeelliyogeeti ubbay kaalliya wodiyan minttidi oottana bessiyogee malaatettiis. Allaanaani konsonuwayyo injje gutaray baynnaagaappe denddidaagan kawotettaa oosuwara gayttidanne hara allaalletu yuushuwan. Tobbanawu metootidoogaa Abbala Abbaayyaa Allaanaan dumma dumma kawo ooso keettatun oottiyageeti qonccissidosona. 2012 maarotettaa layttan deriya hashetuwan doomettidi kuuyettennan atti aggida konsonuwa man"iya allaanaa aysoy kuuyana malakka oychchidosona. Allaanaa aysoy ba baggaara konsonuwa sohuwa keexxanawu maayettida eqotaara de'iya maayetaa qanxxi aggidi keexxiyo oosuwa zaaretuwan doomissanawu giigidoogaa Wolaytta Televizhiiniya Wodala Ganjjiyassi yootidosona. Habtamu Masrasha. Wolaytta moottaa aysoy deretettay denttiyo lo"o aysuwaa metuwaa pagalanawunne dichchaa oosota ellellissanaayyo matan haggaazana giidi ooratta baasido allaanatu gidduwan de'iyaagaa Abbala Abbaaya Allaanay unddenna yeemoyiyaanne dichchaayyo injje gidida investimenttiyaa sohotun ubbakka dumma dumma uccubatun erettiya ha allaanay bessiyaagaa keena diccibeennaagaa heeran de'iyaageeti markkattoosona. Hegaayyo qassi 2012 maarotettaa layttan dere asaa hashetuwan doomettidi eqqiigida asay shiiqiyo gutaray woykko yaa'aa sohoy beso yaagiya ha allaanaa oosanchchati ha keettay wodiyaa naagidi kuuyettibeennaagaa gaasuwan shiiqiyoosaa xayidi metootiiddi de'oosi yaagidosona. Gutara giyoobi nuuyyo shiiqiyoobi xayoogaappe doommaagan issitoo yuniversttiya biidi shiiqeettees, issitoo kuwan shiiqeettees. Hanno keenaa gakkanawu kabbaade meto gididi gam"ido hanotettay de'ees. Yaa'ati aybati haraba yaa'ay de'iyo saatiyan yaa'anawu sohoy baynnaagaappe denddaagan hagaa bootaa yeddiri aggibi harasan yoone qorqqoruwan xarettida asay de'ees. Hegaa bootan hagan addaraashay baynnaagaappe denddaagan yaa biidi yan sabasabettidi coo hanennasan uttidi አንደኛ ሆምቢያ qorqqoruwan xarettaagaappe denddaagan asay maara uttidi yaa'aa yaa'anawukka danddayenna hombbee de'ees. Bollaara awaykka demmo gaxaara ya baggaara hara baggaara daassay de'iyo gishshawu away asaa qohiiddi de'ees. Asay yaa'aa yi simmidi yaa'an bessiyaabaa haasayanaayyo chaggarettees. Hegaappe issoy aybee giyaabaa gidikko ba qofaa wottanaayyo haasayiyoosaynne shiiqiyoosaynne tamasaasay gidennaagaappe denddaagan asay waayetti waayettidi qofaa odiyoobay de'ees. Issitoo addaraashan utti haasayiyo haasayaynne karen utti haasayiyo haasayaynne issi mala gidenna gishshawu rabbashettiyo hunetay de'ees. Hegaa gidennaadan ubba asaykka ammanettin hagee addaraashay giigiyaabaa gidikko qaxxaliya wodiyan asay lo"o wodiya ekkidi lo"o saatiya ekkidi ubba asay oottiyaabaa gidikko addaraashay woradaas giigidi uttikko asay xaqqamettana danddayees giyaagaa. Oosanchchati gujuwanikka allaanaa aysoy dere asaa hasheyidi doommido ha keettaa dumma dumma hiillata go'ettidikka gidin kuuyanaadan oychchidosona. Allaanaa aysoy oottanawu koshshiyaagee ushachcha kushiyan oyqqidi deriyappe እንደገና ባለሀብትያppe dumma dumma dirijjitetuppe buqurakka shiishshidi miishshatakka shiishshidi ha wottosaappe denttidi oottanaas koshshees. Ha"i nuuyyo addaraasha gi doomettidaagee astadaaderiya gibbiyan de'ees. Biiddi diyaagaa oosoy ogiyan attidaagaa oosuwa qaxxalissanawunne wurssanawu astadaaderee baappe nanggetiya oosuwa oottanawu koshshees. Woradaa astadaaderee heeran de'iya asa ubbaa haymaanoote mereta qassi woosa keettaappe bessiya asata qabaliyaappe polotikaappe marayya asata ubbata shiishshidi hagaa guddaas aybi keegiyaagaa ubbaa waayissidi asay ammanettido qofan maayettidi addaraashay eesuwaara oosettiyo zadiya medhdhiyaabaa gidikko asay ተጠቃሚ gidana danddayees giyaagaa. Allaalliya xeelliyagan zaaruwa immanaadan oychchido Abbala Abbaaya Allaanaa huuphe ayssiya mantta Mana Saamu'eeli 2012 maarotettaa layttan doomettida ha asay shiiqiyo gutaray miishshaa qaxuwatuwa gaasuwan eqqi gidoogaa yootidosona. Abbala Abbaaya Allaanaa deretettay asay shiiqiyo addaraashay woykko gutaray 2012 layttan maarotettaa layttan doomettis. Doomettidi ha'i intte be'iyo xekkaa gakkis. Gakki makkin poluwa gattanaassi miishshaa pacay gayttin eqqiigis. Hagee oosettiiddi kawuwaa bajeetiyappe gidenna deriyappe oosettees. Deriyappe shiishshido miishshaa keenaa oottiiddi shiiqida miishshay poluwa gakkenna ixxin ogiyan essidosona. Haray qassi kontrakteree giyaani hintsaassi koshshiya buqurati waagay kaseppe gujjiis woykko giyaa al"otettay de'ees giidi gaaso oottidi essiigis. Yohoy dere asaa heeran lo"o aysuwa meto gididi wodiyan wodiyan denddiiddi de'iyoogaakka qonccissidi keettaa keexxanawu ekkida eqotaara doomettida mootoy kuuyettikko ayyo geetettidi shiiqida issuwa cachchaa 8 miiloone biran oosuwa doommanawu halchchidi uttida yaagidosona. Xoqqa fixa keettan ha'i mootuwan diya kontrakteriya diyagee wurikko wontetta gallakka nu oosuwawu geliigoogaa carataa kessinnekka ooratta kontrakteriya ehidi gelissii Deriyawukka miishshiya hanna paca giyaagaa goshshanchchawu, kawo saratenyawu, katamaa nuwaariyas, baalahaftiyas shiishshidi nuna maaddite giyaagaa kushiya miccin ubbaykka kushiya miccanawu faqaadenya. Yaatiyo gishshawu qantta wodiyan polettana de'ees. Hegaa gidiyo gishshatawu oosanchchatakka gidin dere asay ha keettaa keexxiyo oosoy zaarettidi doommiyo wodekka kase kaafiya minttettidi efaana koshshees geetettiis.